حنحكي معاكم في sujet sérieux، mais les couches لقيت كاين مورايا. ميشو، واش راك دير؟ Alors اليوم جيت باش نهضروا على les langues. Oui, vu que انا je suis étudiante en langue étrangère، donc حنقدر نعاونكم pas mal de choses. Donc voilà، اليوم جبت لكم un autre bon plan. Alors حنا نهضر لكم على واحد la langue بزاف يحبوها، واللي هي la langue chinoise. Et oui، enfin دخل un institut certifié من l'ambassade de la Chine في الجزائر pour apprendre la langue chinoise، parce que je sais qu'il y avait des écoles et tout، mais ماشي معترف بهم. Voilà، maintenant دخل un institut spécial في la langue chinoise. دوك نخليه لكم هنايا، اسمه بالغ Institut، جاي في دالي ابراهيم. و même الحاجه المليحه c'est que les profs، c'est des Chinois. Voilà، donc ماشي يقروك الجزائريين، تتعلم مع les Chinois، donc تتعلم بزاف على جد باباك. Donc voilà، وشنو تاني؟ كاين شحال من حاجه، راح نقسم à chaque fois نحكي لكم على حاجه جديده. اليوم حنحكي لكم على la méthode des profs. كاين des profs francophones وكاين des profs anglophones، parce que bien sûr قلت لكم ماحش يصدموا directement يهضروا معاكم بشينويه وانتم ما تفهموا والو. Déjà la langue تاعهم bizarre، mais bon، قلت لكم donc il y a des profs anglophones pour les gens qui veulent apprendre en anglais. Par exemple، انا لو كان نحب نتعلم شينويه نروح نتعلمها en anglais، parce que je suis plus forte en anglais que le français، وكاين اللي ils préfèrent le contraire. Donc voilà. Bon، باش نسهل لكم وتفهموا c'est quoi le concept تاع هاد l'école، تعرفوا British Council، Cervantes، وين قرانا espagnol et tout، c'est la même chose، c'est la même chose، برك هذا تابع la Chine. كل واحد وين تابع، British Council تابع l'Angleterre، Cervantes تابع l'Espagne، alors que هذا تابع la Chine. Donc كيما قلت لكم، عندكم des tests، des examens تجوزوهم عادي كيما n'importe quelle école يديرو. C'est juste la différence، c'est que certificat ولا ديبلوم تاعهم international، donc وين تروح تخدم به، tu n'as pas besoin تروحي باش تعاودي قرايتك في l'étranger ولا يقولوا لك ديبلوم هذا ما نستعرفوش به، parce que مستعرفين به. Et concernant les niveaux، كاين 6 niveaux، ماشي بزاف، parce que كي نجيو نكومباريوها مع d'autres langues، كاين espagnol كاين 14 واقيلا 12، 14، anglais 16، donc c'est vraiment peu par rapport à d'autres langues. Et voilà، هذا ما كان pour l'instant. ما نكثرش عليكم بزاف les informations، نخلي لكم la page تاعهم من هنايا. Il y a une information اللي عطاوها لي دوكا mes abonnés و tellement importante، حبيت نبارطاجيها معاكم. ميرسي كاع اللي كوريجاو لي. Alors on dit le chinois ولا le mandarin، ça existe pas la langue chinoise، donc voilà، ما تكزيستيش في le dictionnaire français. Donc merci pour l'information. والله franchement merci، و toujours نقول لكم كي تلقاوني غلطت كوريجيو لي، والله ماذا بيا نغلط معاكم ماشي مع البراني، malgré que 500 كا، معليش. درت دوكا photo ب les fleurs وسقسيتكم est-ce que يعجبوكم، est-ce que تحبوا les fleurs ولا لا لا. وحده كومونتات لي non، قلت لها me too، بديتو قاع تضحكوا. Eh ben انا ما نحبش les fleurs وما عندي حاجه فيهم، mais ماذا بيا زعما هكداك شويه حد يجيب لي flower باش نحس روحي بنادم. جيتيك نهار جابوا لك flower؟ Oui، جابوا لي. كدابه. Si. شكون؟ راجلي. تسمى ماشي بنادم. زوجي، اين انت يا زوجي المستقبلي؟ جيب لي flower، بصح تكون noire، نحب black flowers. Oui، ça existe، ما كانت بدات تتفلسفوا عليا، نقول لكم les photos بلي اكزيستيو.